いつもご覧になっていただきましてありがとうございます。今回はハワイのクリスマスパート2です。You want to do a photo? Oh, thank you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.クリスマスのためにターキーを買ってきてくれました。作ってくれるわね。レオパーティー。どうやってワンちゃん大好きだってね。プレゼント4。それ丸ごと1個でしょ。ターキー。こんないいシャツ着てやるの大丈夫？丸ごと。よっしゃ。ああ、そうなんだ。すごい。お印があるんだ。へえ。シャツ脱いだ。それ汚れませんか？パパは中に何か入れてますね。それは何を作りましたか？美味しそうですね。素晴らしい。パパは中にいろいろな野菜とかパンが入れたものを中に入れてます。頑張りましょう。それでは全部詰めました。そしてオーブンに入れる。すごいな。たっぷり塗っております。ヒルトンのオーブン使わせていただきます。りょうくん楽しみだね。パパすごい。3時間セットです。イエーイ。お母さんも歌いました。ありがとうございました。できました。素晴らしい。
ごいね。が切るから。chicken fried rice, New York steak, chicken fried rice, seafood deluxe, chicken fried rice. Yes. Okay. Thank you. One moment, let me get your sauces. ラップのショー始まります。Slow motion. Thank you. Thank you. You can relax. ABC とエビです。Yeah. 5, 4, 3, 2, 1.びっくりしたねよ。びっくりしたびっくりした。いいねレア。本当の卵。おお。上手。すごいな。Mom is on duty. Oh yeah. Just clean it up when you're done, okay? Alright, let's make some fried rice. Teppanyaki musical version here. いくよ。楽しいね。How would you like the steak spoon? Medium. Medium rare? Yeah, both of them? Yeah. Okay. I like that answer. Deliciously cooked. New York steak. And beans from Moyashi. Main dish. Main dish.
ってる。レオラク。あ、僕がいる。あります。あります。Oh my goodness. Hi Leo! It's amazing! Beautiful! わあ、すごいねこれ。素晴らしい。綺麗だな。すごいね。やられた。この子たちみたいに来てる。お母さん、ちゃま、レオ眩しいね。眩しい。眩しい。かわいい。あれかわいい。本当にかわいいね。あんたはなんでそんな。レオ、落ちるなよ。レオタ食べてますよね。かじってる。かわいい。レオこっち見て。あだかわいい。激かわいいんだけど、すごいねここ。最高じゃん。眺め最高。映画館みたい。これリアルなの。すごいんだけど、ドラマの世界なんだけど、うちのレオとジュシュがここにいる。いやー、すごいよこれ。本当に素晴らしいね。これはいい。ハワイ一望だ。Please make sure that the spotlights on your cameras are turned up. Thank you so much. Sit back, relax, enjoy as we take you on our incredible journey throughout the viewlines of the South Sea. Deep in the heart of the mighty Pacific Ocean lie the amazing stories of a revolutionary people who braved the open seas for thousands of miles. Through waves, winds, the beating sun by day and the brilliant stars by night. They pressed on. Sure.
monarchy. We're going to share with you two dances. The first is called the Metupuki, which is a prayer that asks the gods of nature to guide our ancestors on their journey beyond the horizon. It is to honor the gods of ancient times. Our men are going to come out dressed in the majesty of Natsu, which is the original clothing of our Polynesian もちろんとっても今日は暖かいので T シャツ短パンで全然問題がない感じですよね。ヒルトン、私は今回はラグビーハワイに泊まっていますけど、前半は私たちの両親と過ごして後半は私はファミリーと一緒に過ごすことになりました。すごく夜のイベントも綺麗です。いいですよね。本当に。Lahano. So we put it together and it is. I'll say it with you, but it's Hawoli Lahano. So everybody celebrating birthdays. Mine was yesterday, the day before, the 19th was my birthday as well. So I'm celebrating with you. So let's say it together. Hawoli Lahano on the.ずっとここまで大事にします。どういうこと？これでいいです。なんでですか？開かないです。なんで？とても素晴らしい。誰かちゃんとラッピングするのはとても大変だと分かってるから。What he did. Oh wow! Yay! Jingle bell, jingle bell. Look what you got. You got it. Yeah, you got a toy. Oh, so cute. He does like it. Oh, kissing. So many tears.
皆さんここまでビデオを見ていただきましてありがとうございます。ハワイでの思い出は本当にたくさんありました。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いします。これからもどんどん YouTube を作っていきたいと思います。どうぞよろしく